Ik vertrouw jij niet. Ik vertrouw jij niet. ز پرتا باور نه لرم. vertrouw jij mij vertrouw jij mij ته پر ما باور لرې. Ik vertrouw hem. Ik vertrouw hem. زه پر هغه باور لرم. Hij vertrouwt mij niet. Hij vertrouwt mij niet. هغه پر ما باور نه لري. والسلام.